Tervitus, olen Raido Huust ja selles videos tutvume lähemalt Autodesk Formid nimelise veebiteenusega, mis võimaldab meil alustada oma ideede skitseerimist 3D projekti tähenduses, et seda hiljem täiendada näiteks Autodesk Revit tarkvaras. Autodesk Formid töötab nii veebiteenusena, kuid seda on võimalik ka kasutada Windowsi platformil või siis näiteks tahvlis nutiseadmes. Meie oma näited viime läbi veebiteenuses, kuid need eskiisid on siis jagatavad erinevate platformide vahel, kuna me kasutame sama kontot. Hetkel olen Formiti avalehel ning sõltuvalt kujundusest peaks leidma siit avalehelt ka nuppu Launch Formit Web. Teen sellelt kliki. Mõistagi edaspidi võin kasutada ka otselinki, mida hetkel näen ka aadressi ribal. Seejärel käivitatakse Autodesk Formit kasutajaliides meie veebilehitsejas. Esimese asjana ma peaksin sisse logima enda Autodeski kontole, sest kõik minu eskiisid, mudelid, skitseeringud, need ma salvestan enda Autodeski kontole. Tõsi, me vaatame ka võimalust, kuidas on võimalik neid faile enda arvutisse salvestada, ehk siis lokaalselt. Sisse logimiseks leian vastava nupu ülalt paremalt, klikin Sign in ja seejärel kasutan enda Autodeski kontot, kasutaja nimi ning ka salasõna, seejärel Sign in. Vaikimisi näen ma siis kõige suuremas alas enda skitseeringu ala ja sõltumata sellest, kas ma käivitasin nüüd Formiti esmakordselt või olen juba midagi siia varem valmis skitseerinud ja soovin uut projekti luua, siis selle tegemine käib ülalt vasakult menüüst, menu ja saan klikida nupul New Sketch. Teen selle kliki ja saan anda seejärel nimetuse. Näiteks kasutame nimetust Medical Center ja okei. Panen tähele, et ülal vasakus nurgas on minu projekti või eskiisi nimetus nüüd ka muutunud. Mis taes ajahetkel saan ma enda eskiisi salvestada, klikides uuesti nupul Menu, Save Sketch ja siin on kaks valikut. A360 Drive salvestab selle Autodeski veebiteenusesse ja kui ma seda teen, siis mõne hetke pärast salvestub automaatselt ka Autodesk Revit file sinna veebiteenusesse, mida ma saan hiljem edaspidi ka alalaadida. Alternatiiv on salvestada fail ka lokaalselt enda arvutisse. Sellisel juhul me kasutame sammuti Formiti enda formaati, mille laiendiks on AXM. Seega, kui ma valin Save Sketch to A360 Drive, siis panen tähele, et mõne hetke pärast märgitakse, et nüüd salvestatakse sellest Formiti failist ka Reviti fail. Järgmise sammuna me paneme paika ühikute süsteemi, klikides hammasratta ikoonil, mis on Settings, vasaklik ning seejärel Units ja valin Metric. Seejärel teen tühjas alas vasaku kliki. Seega, uues projektis on meil põhi vaateaken, meie 3D ruum. Ilmselt esimese asjana me püüame aru saada, kuidas käib selles tseenis navigeerimine. Kõigepealt 3D ruumis pööramine, orbit. Selleks hoian hall hiire paremat klahvi ning näen siis telgedena sinist, punast ja rohelist joont ja panen samal ajal tähele ka, et ma hetkel tõesti tühjas tseenis pööran. Orbit töövahend on leitav ka navigatsiooni nupuribalt, mis on hetkel siin paremas servas ja saan siit ka klikkida Orbit. Sellisel juhul töötab ka minu vasaklahv Orbit töövahendina, aga endiselt töötab ka parem klahv Orbit töövahendina. Escape klahvi vajutades väljun ma Orbit režiimist ning olen objekti valiku režiimis, mida saan teha ka ülemiselt nupupaanilt Select. Vaate suurendamiseks, vähendamiseks saan kasutada hiire rulli ja muidugi samal ajal ka hiire paremat nuppu, et see läbi siis koos neid navigeerimise töövahendeid kasutada. Nii et hiire rull on suurendamine, vähendamine. Leian vastava töövahendi ka nupupaanilt Zoom. Seejärel nihutamine, ehk siis pan. Kui hoian hall hiire keskmist nuppu, saan tseeni lihtsalt nihutada. Ma ei nihuta objektega komponente lihtsalt vaate nurka ja leian selle töövahendi ka nupupaanilt pan. Sellisel juhul jällegi töötab vasak hiireklahv. Kuna Formit võimaldab mul läbi viia ka erinevaid analüüse, siis see tähendab, et ma peaksin määrama enda projekti asukoha või siis geograafilise koordinaadi. Selleks ma klikin ülemisel nupupaanil Location nupul, vasaklik, kuvatakse omaette ekraan, kus saan siis otsida loodava projekti asukohta. Ja ma võin seda mõistagi projekti juures ka edaspidi vahetada, siis testida, kuidas toimib minu projekt erinevates asukohtades. Hetkel meie oma näites kasutame aadressi
Senat ei ning Harrisburg PH. Vajutan Enter ja seejärel automaatselt puvatakse siis nööpnõelana konkreetne asukoht, mida ma võin muidugi nihutada, täpsustada. Aga enne kui ma suurendan nüüd sellesse alasse, panen tähele siin lisasümboleid, päike ja pilv. Need on siis ilmajaamade andmed. Kui ma klikin näiteks sellel ülemisel osaklik, siis ma näen selle ilmajaama keskmiseid andmeid. Ja mitte ainult temperatuuri, aga ka näiteks aasta keskmiseid tuulesuundasid, Windrose Annual. Teen vasaku kliki ja püüan siis hetkel meelde jätta, mis on need valdavad tuulesuunad selles ilmajaamas, mis siis asub minu projektist hetkel 6,3 km kaugusel. Klikin risti peal ja näen, et ka allpool on üks ilmajaam. Teen sellel kliki ja siin Windrose, teen vasaku kliki, näen, et siin on need valdavad tuulesuunad mõnevõrra teissugused. Klikin selle ristist kinni. Mul on võimalik lisada siis ka enda tseeni kontekst ja seda satelliit pildi tähenduses. Liigun üles paremasse nurka, valin Import Satellite Image. Teen vasaku kliki. Seejärel parasjagu selles kohas, kus mu nööpnõel on, on ka minu esialgne pilt ja ma suurendan seda pilti siis, seda ala, mis on siin piiritletud, selliselt, et näen enam-vähem kahte järgmist hoonet, plus ka siin siis ühte roheala. Antud näites me skitseerime uue hoone siis just nimelt sellesse rohealasse. Selle pildi lisamiseks tseeni ma klikin Finish Importing. Nüüd tühistatakse eelnev aken ja olen tagasi enda tseenis, kus saan kasutada ikka neid tuttavaid navigeerimise võtteid, et pöörata siis see konteksti pilt endale mugavamalt. Mul on võimalik teha topelt vasaklik selle pildi peal, et kuvada Properties Info. Saan nimetada pildi ümber, aga hetkel ma soovin selle läbipaistvust veidi redigeerida. Ja tõmban sellest sliderist siin siis circa 60-75% juurde, et ta on kergelt läbipaistev, et näen ka võrgustiku siis siin taustal läbi kumamas. Igal aja hetkel ma saan seda muuta. Vaikimisi on meie pilt siis alati orienteeritud põhjasuuna järgi, kuid see võrgustik siin pakub meile siis skitseerimise tuge, mis tõttu, kui ma tean, et minu hoone hakkab joonduma nende olemasolevate hoonete järgi, siis on mõistlik, kui ma pööran seda võrgustikku selliselt, et see ka reaalselt nii oleks. Hetkel me näeme, et nad on siin circa 40, võibolla 50 kraadi pööratud. Et seda teha, mul ei ole ühtegi komponenti hetkel valitud, teen hiire parema kliki ja seejärel valin siit Set Axis. Sulgudes näidatakse mulle ka klahvi kombinatsiooni, et seda kiiremini teha. Klikin nupul, seejärel näen, et minu hiire kursori küljes liibub teljesti ja ma paigutan selle lihtsalt selliselt, kus mul on endal mugavam. Näiteks ma võin seda joondada ka nende parkimisjoonte järgi. Teen siin ühe vasaku kliki, seejärel pööran seda punast otspunkti nii, et see järgiks mul just nimelt neid parkla jooni, mis on omakorda paralleelselt ka hoone pikema servaga. Ja teen veel ühe kliki, et see pööramine siis fikseerida kolmanda punktina. Nüüd panen tähele, et võrgustiku on pööratud ja mul on hulga lihtsam skitseerida hoone põhja just olemasolevate hoonete joondumisest lähtuvalt. Ja nüüd, kus meil teljestik on pööratud, me impordime ühe skitseeringu enda näitefailide kataloogist. Ehk siis ühelt poolt meil võib olla ka paberile tehtud mingi skitseering või miks mitte ka mõnes lihtsamas 2D skitseerimise tarkvaras. Ja soovime seda võtta aluseks, et nüüd selle peale hakata ehitama 3D mudelit. Importimiseks ma klikin taas ülal vasakus menu nupul ja valin Import. Seejärel liigun näitefailide kataloogi ja valin siit Sketch.jpg. Klikin Open. Näen Edit Image dialoogi, kus saan siis märkida enda pildi alamõõtmed. Hetkel ma valin pikema külje numbri kasti ning siiastan siia 60. Enter. Automaatselt teine serv ka muutub ja seejärel klikin OK nupul. See pilt tuuakse mulle tseeni. Minu ülesanne on nüüd see paigutada õiges asukohta. Kuna pilt on hetkel endiselt valitud, siis ma saan teha näiteks ühe kliki, et märkida ära selle pildi tirimise lähtepunkt
ja seejärel lõpppunkt. Sellest me teeme juttu ka veel edaspidi, kuidas komponente objekt nihutada. Hetkel ma lihtsalt teen järgmise vasaku kliki. Nüüd ma soovin mõistagi seda pilti ka pöörata selliselt, et see pikem serv oleks joondatud siis punase teljejoone järgi. Selleks pilt on valitud, teen parema klõpsu ja leian siit Rotate töövahendi. Rotate töövahendit juhul kui ma ei soovi kasutada 3D ruumis siis mõnda teist telge, mille ümber pöörata, hetkel ma teen tasapinnalist pööramist, siis piisab, kui ma klikin vastavatel nooltel, hoian vasakut hiire nuppu all, kui klikin seda noolt ja seejärel pööran selle pildi enam vähem miinus 48-50 kraadi juurde. Et siis veel kord pikem serv joonduks minu telje joontega nurgatähenduses ja lasen seejärel lahti. Vajutan Escape klahvi, et töövahendist väljuda ja teist korda, et minna uuesti valikurežiimi. Hetkel olen sellega selle skitseeringu nüüd toonud enda formid tseeni. Ja me kasutame seda selleks, et siia peale ehitada nüüd 3D maht. Mul on võimalik nende piltide järjekordaga muuta. Kui ma teen topeltklõpsu viimati lisatud pildil, siis panen tähele, et propertise paletis saan muuta ka selle pildi läbipaistvust, näiteks tirin ka selle veidi maha 60% juurde, aga lisaks siis on vertical order. Mul on võimalik siin lihtsalt piltide järjekorda muuta ja see läbi mõjutada ka kumb on pealpool, kumb allpool, viisil, et vasakut nuppu all hoides lihtsalt tirin ühe pildi teisest ette. Väga lihtne tegevus. Ja siit ma saan muidugi neid ka siis eemaldada. Kui ma peaksin nüüd skitseeringu satelliitpildist alla poole panema, siis võibolla transparency seda võin veidi tõsta, et kontrasti muuta. Ja seejärel jälle Escape klahvi, et väljuda redigeerimise režiimist.